Jalanan menuju Curug Jaksa. Kok ngebul gitu kan? Panas apa airnya? Enggak, Kan ngebul. dingin kena matahari ngembun balik. Oh, Gitu. Apa? Kata bapak itu kayak ngembun. Oh. Oh iya ngembun. heeh. Tapi kalau di toilet ada lagi. Kita ke toilet dulu. Kayak owa Jawa. Dongnya. Wah, dong amat nanjaknya. Lupa kita ya, kayaknya. Udah lama gak kesini.
Ya.